Azul fell-awen, anṣuf yes-wen i tikkelt nniḍen ar tedwilt-nwen srid si Montréal. Am akken twalam, ad nezwir nettawi-yawen-d kra n teswiɛin syagi, si Lkabak. Ass-agi d tameɣra n Lkabak. Maca tidiwennit i d-iteddun ara d-twalim ass-agi, d tin n gma-tneɣ Akli Dale akked Ḥafiḍ Ǧemɛi, imi d-ruḥen di sin yid-sen, gerrzen-aɣ yiwet n tmeɣra, dɣa d ayen igerrzen. Urgaɣ-k ay axxam, argu irga uɣrib, argu irga ugujil, argu irga uɣrib, urgaɣ ukiɣ-d awḥid. Aḥuddu aḥunnu. D ayen igerrzen. Donc, ad nuɣal, Akli Dale, azul fell-ak, anṣuf yis-k i tikkelt nniḍen ar Montréal. Ba, tanemmirt, tanemmirt s waṭas, puis s lferḥ ameqqran i lliɣ dagi gar-awen, d tirga nniḍen i yeffɣen. I yeffɣen. D ayen igerrzen. Donc, ad smektiɣ kan d akken Akli Dale tusiḍ-d, kečč akked Ḥafiḍ Ǧemɛi, tgerrzem-aɣ tameɣra ass-nni 18 di Magu, di tzeqqa n Montréal. Uqbel kan ad nɛeddi ɣer tmeɣra-agi, Akli Dale yellan d aɣrib di Paris. Tusiḍ-d ass-agi ɣer Montréal, amek tettwaliḍ tamdint n Montréal? U est-ce qu'il y a lxilaf gar lɣerba n dagi d lɣerba n Paris? Oui, oui, bien sûr, hein, politiquement parlant, aṭas n lxilaf i yellan. Parce que iɣriben dagi akked wigad n Lezzayer, c'est pas la même démarche, c'est pas la même histoire, akken i qqaren. Iɣriben i yellan di Fransa, usan-d d ixeddamen, c'était des ouvriers, wwin-ten-id juste après la guerre, ur ssinen ara ad mmeslayen tarumit, ur ssinen ara, donc c'était facile pour la France de les exploiter akken i sen-yehwa, et puis ḍeggren-ten dans des foyers, et puis jusqu'au jour d'aujourd'hui, arraw-nsen ḥesben-ten am imawlan-nsen kif kif. Donc, il y a pas d'intégration, mačči kif kif. Dagi kenwi, wigad i d-yusan ɣer dagi ar Montréal, d tikli nniḍen, d lɣerba d tidet, mais zemreɣ ad iniɣ d lɣerba icebḥen. Xas akka, ur bɣiɣ ara wigad, enfin, l'immigration choisie-agi, imusnawen-agi akk, kenwi d-yusan ɣer dagi, aṭas deg-wen txedmem des grandes études. C'est vrai, tettefraɣ tmurt, tettefraɣ tmurt seg wallaɣ-is, tettefraɣ tmurt si ilmeẓyen-nnes. Voilà, donc c'est un peu triste, mais bon, tselkem iman-nwen, j'espère que plus tard, voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, ur tettut ara tamurt, ur tettut ara wigad i d-yeqqimen, ilaq ad tettruḥum ar ɣur-sen, mačči kan ad truḥem les vacances ar Tegzirt neɣ ar Tici, ar lebḥer kan, ad truḥem ad testeqsim ɣef les jeunes-nni i yellan akka am kenwi asmi tellam dinna. Et surtout, yecba Rebbi, il est intérêt à sortir un peu de l'ordinaire de la musique kabyle. Et puis, ben, c'est bien apprécié, il fait du bon travail. Sincèrement, on est content de l'avoir à Montréal, hein. Akli Dale d acennay nḥemmel aṭas. Tameɣra wass-agi tusa-d akken i tt-yebɣa wul kan, tafsut teǧǧuǧeg, tameɣra tgerrez. Akli Dale ata da gar-aneɣ akked Ḥafiḍ Ǧemɛi. Pour toi, la petite, le soleil, la Kabylie. Pour toi, la toute petite, le soleil, l'Algérie. Oui, pour toi, la transpirer. Douce France, douce souffrance. Acḥal mazal i wakken ad yuɣal? C'est facile, c'est pas facile. L'immigré yeṣber meskin. C'est facile, c'est pas facile. Je te le jure, monsieur Zindi. C'est facile, c'est pas facile. L'immigré yerǧa meskin. Les messages n wass-agi, taqbaylit-nneɣ C'est vrai, tella di tmurt. J'aurais bien aimé que taqbaylit ad tili di lakul pour tout le monde. Ça serait une obligation, am akken tella trumit, tella taɛrabt. Donc, je me bats déjà pour cette langue-là. C'est une langue comme toutes les autres, c'est vrai, hein, je peux pas être plus fier qu'un Chinois, non. Mais c'est important, c'est important de dire que tamaziɣt-agi, c'est une belle langue qui est très riche de beaucoup de choses, hein, de la culture, non, tameslayt, non. Donc je me bats, je me bats, je me bats pour cette langue. Puis Akli D, il est connu, ne serait-ce que Ay Abarman, bon, c'est l'une de ses bonnes chansons, et tout ce qui va avec. Il a chanté aussi Af lɣerba aṭas, j'imagine que lui aussi a vécu ça. Dɣa tudreḍ Lina Muḥya, ttwaliɣ ass-nni n ssebt, tikwal akka yella ciṭuḥ n ccbeh ma theddreḍ ar Muḥya. Muḥya d yiwen i txulḍeḍ, est-ce que d yiwen i k-iḥuzan aṭas, dɣa yella-d akka ciṭuḥ l'influence, une influence sɣur-s? C'est pas une influence uniquement, c'est énorme, Muḥya. Ouais. Muḥya, c'est baba, génétiquement parlant, des Sahane. Et j'aurais bien, ḥemmleɣ aṭas baba, fell-as yeɛfu Rebbi, il m'a appris des choses, autre chose. Mais Muḥya, c'était mon père spirituel, c'était mon père, c'était, enfin, pas mon père parce qu'il n'est pas si âgé que ça par rapport à moi. C'était mon grand frère spirituel, il m'a énormément aidé. Déjà, netta i d-yufan taxxamt akken zedɣeɣ, asmi xedmeɣ, ttqaraɣ deg ubrid, voilà. Et voilà, ɛejbeɣ-as akkagi, d nniya, s waṭas balak, mazal peut-être un peu d nniya aussi, hein. Mais asmi wwḍeɣ ɣer tḥanut-is, yesɛa, qqaren-tt tabutikt, di la rue d'Amboise de Paris, yewwi yiwen ubexcic, qqaren-as Muḥend Afenyan, yettḥibbi aṭas, et pourtant c'est vrai Muḥend Afenyan. Non, d afenyan, d afenyan, ixeddem, ur ixeddem walu, hein. Yiwen ubexcic akkenni, ur d-qqareɣ ansi-t, ad ččḥen warrac n tmurt-is. Est-ce que vous connaissez l'histoire n Lɛerbi neɣ ur tessinemt ara? Neɣ teqqarem kan akkagi Lɛerbi? Ba, Lɛerbi d ameddakel-iw, c'est un ingénieur en informatique. Asmi nella deg ubrid n Paris, asmi nella bla lekwaɣeḍ, ula d netta, tebɣa-t étudiant. Yiwwas ixemmem, ixemmem, iḥar d acu ara d-yini. Yeẓra amek i d-yesteqsi. Ini-ak, ay Akli, deg leɛnaya-k, ur bɣiɣ ara ad tiniḍ ula d yiwen, matalan ḥeṣleɣ deg-sent. Ini-ak, atan mlaleɣ-d yiwet trumit, ɛecqeɣ deg-s, lameɛna bɣiɣ ad sɛuɣ dderya deg teqbaylit, nniɣ-as a mmi tura i terwi. Wayo! Yatan di Place Clichy, yettwabga yeddici. Nniɣ-am ɣef tarumit akked Rebbi, anef-as i Lɛerbi tranquille, anef-as i Lɛerbi tranquille. Nniɣ-am ɣef teqbaylit akked Rebbi, ul-is aṭas fragile, ul-is aṭas fragile. Wayo! Yatan rrif n Lasan yerwa lkif n diban. Nniɣ-am ɣef tarumit akked Rebbi, anef-as i tranquille, nfaz lɛerbi tranquille. Nniɣ-am taqbaylit akked Rebbi, ul-is aṭas fragile, ul-is aṭas fragile. Eh oui! Aywa! Bɣan ad ɣ-ḥebsen, voilà. Ils ont déjà commencé, parce que ma twala akken i d-nniɣ di tazwara, tamurt n Leqbayel, Leqbayel zik, tura tfehmeḍ, voilà, tamurt n Leqbayel, ma twala amek tumes, je me demande amek i yeḥbes wallaɣ-nneɣ, ad nettwali akken di lecɣal-nni, ad nettsuruf, hein, on enjambe les poubelles, tuɣal tettraḥ tmurt n Leqbayel. Mais, va me dire la vérité, mi ttwaliɣ tamurt n Leqbayel, nekkreɣ-d di tmurt n Leqbayel, ẓriɣ amek i tella Tizi Uzzu, neɣ Bgayet zik, mi lliɣ d amecṭuḥ, ruḥeɣ ɣer dinna, bon, d atmaten-iw, enfin, de la famille yewwin, mais ttwaliɣ amek tuɣal ass-agi, c'est pas beau du tout, c'est pas beau. Parce que ass-agi, azekka d nekkni ara yuɣalen d les poubelles, nekkni ara yuɣalen le déchet. Il faut faire attention. Mačči kan ɣer, ilaq ara ad yeḥbes, rran allaɣ-nneɣ deg garaj. Ad bnun igarajen, ad simɣuren di lebni, arraw-nsen ur ten-ferrzen ara. Ilaq, il faut faire attention. Parce que c'est rien du tout ça, c'est du matériel. Mais derrière, il y a la plupart, c'est drogue, c'est la, tekcem la drogue, tekcem d ayen, maɛlic, les jeunes, ur d-qqareɣ, je suis pas un hypocrite, les jeunes ma bɣan ad swen ciṭuḥ n ccrab le week-end, bɣan ad zun, ad kksen aful-nsen, eh, ouais, win iẓallan ara yezmer, yesɛa le droit, ad yexdem lecɣal, que chacun sa liberté. Mais du lundi au vendredi, il faut étudier. Di l'Angleterre, akken tettwalim di le Canada, les étudiants ttruḥun ar lakul si letnin ar lǧemɛa, concentrés. Mais voilà, le week-end ad défoulin, c'est normal, c'est ça la vie. Donc, ilaq ara ilmeẓyen ad sen-truḥ akken, axaṭer walaɣ kra n lecɣal di l'université ur yeɛǧiben ara s waṭas.